Rimchaksoa sakantikon ia attamni dingtang dingtang koborona hai an·ching koborrangko joljol knangna. Da·o skanggipa koborona re·bana Assamo February 15 tarik da·aloni ba Covid free state ong·gnok. Ian da·al saloni ong·a, jekai school, railway station aro airport-rang je niamrangko Covid sabisina ba corona sabisina donahachim, ua pilakkon da·aloni ra·galgnok ine Pa Himanta Biswa Sarma parakataha. Da·o joljol minggipin koborona re·bana da·al salni bako Songsak bajaro Tata Magic gari wa·al kamaha. Ia ong·a obostarangko niangbo. Songsak bajaro gari kamia, gari, gari. Magic. Bona hai de garian. Iaba side kamna achim gari. Gari kamia wa ia. Da·o joljol minggipin koborona re·bana ian GHADC-ni office-ko Garo Hills-ni ritchani ritcha manderang mel·salni bako chadrapaniko dakaha. Ian skanggipa changna jingjengataniko dakanga. Aro CEM Rakesh-ko ta·rake ra·galjagenchimode anti gimik jingjengataniko dakanggen ine FKJGP-ni President Pritam Areng koboro ra·timgiparangna parakataha. Garo Hills gimikni manderang tom·chimongba tokgenba aro GHADC office nokchi napna on·jagenchimoba napdra ba·tokaha. Police-rang ritchani ritcha manderangko amchakjae wate kattokaha. Aro GHADC-o kam ka·giparang kenjagoke kene kattokaha. GHADC-ni gital CEM-ko uamangni jegalanide an·chi brinani gimin ong·ja indiba chonaonin A·chik bewalo dal·bagipa mande ong·jani giminsa A·chik jatni niam retiko uigijagipa ua mai dake A·chik jatko niam retiko sason ka·gen ine A·chik jatni daka rikako gimana kensue raken Rakesh-ko A·chik jat gimik jegalangaha. Mix blood-ba ong·bo indiba A·chik dake janggi tangpako chel jeja. Mix blood-ni kattang ong·ja. Ia manderangko sosi jeng ong·atna kuli jangatia. Mix blood-kode jeengana nino. Mix blood-ni kattang ong·ja. Daka rikako uiani bidingosa. Aro bigot chairman songkoba cha mamungkoba ja. Maina chairman-de apuni bidingo, gorini bidingo mamungkoba aganna man·ja. Iani ino sesini bidingosa aganna man·a. Indiba ia CEM aro EM, le. Da·o joljol minggipin koborona re·bana ian Meghalayani Chief Minister Pa Conrad Sangma GHADC-ni Chief Executive Member Rakesh-ko jegalaniara politics-ni gita jegalanisan ong·enga. Uamangni kamrang ja·ku ga·anirang politics-ni gitasa didianirangko man·enga ine Pa Conrad Sangma uiataha. Elected based on the constitutional provisions. So therefore, there is no question of any kind of person following or not following. I think the democratic process in the system has allowed him to contest. And therefore, I think that is an old story. You know, when most of the NGOs now have realized that the government in the district council just recently they cleared 4 months, 5 months salary, just last week itself. I think today they've completed the process. So they realize that this particular new EC is also serious to resolve the issues. So within 1 week of taking over, releasing 4 months, 5 months of salary is a big thing. So really the NGOs also realizing that this new EC also means business. It looks like the other NGOs who are there, you know, are politically motivated. Da·o joljol minggipin koborona re·bana ian Rahul Gandhi-ko Assam a·dokni BJP dolni dilgiparang case ka·a, sedition charges-o pangchake police complaint ka·a. India exists to Gujarat to West Bengal ine Twitter-o seatahachim. Congress-ni dal·batgipa dilgipa Rahul Gandhi-ni aganani gitade North East India-ko ra·galani gita ong·a. Maina North East-ko dal·e ra·jani gimin Assam-ni BJP leader-rang Rahul-ni agana kattao pangchake case ka·a ine kobor on·timgiparangna parakataha. Iarangsan da·atamni koborrangde, nisoenggipa sakantikon mitela.